Bore da iawn I chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol, yn oedfa gymyn y bore yma. It's lovely to see you all, to welcome you to this morning's special communion service. And it's a particular delight, of course, to welcome Manon, a'r teulu. Fi'n gwybod oedd yna bach o surprise I Manon, I weld y teulu yn bresennol y bore yma, gen i'n edrych ymlaen ar ddiwedd yr oedfa I dderbyn Manon I gyflawn aelodaeth gyda ni yma yn Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Felly, gyda'r ychydig naw groeso, hyfryd I weld chi gyd, fe unwn ni I ganu ein hemyn agoriadol 196, 196. Mae fy nghalon am y hedeg, unwaith eto I fyny fri, I gael profi'r hen gymdeithas gynt fi ryngof a thydi, mi y grwydrais anial garw, heb un gradd o olau'r dydd, un wreich ionen fach o'th gariad, wna fy rhwymau oll yn rhydd. 196. ola'r Bible ar gyfer ein darlleniad y bore yma. The final book of the Bible, the Revelation of St. John the Divine. That's where you'll find our reading this morning. We're in the first chapter of Revelation. We're on page 691. 691 in your Bibles, in your pews.
the Revelation of St. John, chapter 1, verse 4, as I say, on page 691, for us to follow the reading there together, 691. And I'm starting reading at verse 4. Ioan, at y saith eglwys yn Asia, gras a thangnefedd I chwi oddi wrth yr hwn sydd, ar hwn oedd, ar hwn sydd I ddod, ac oddi wrth y saith ysbryd sydd ger bron ei orsedd, ac oddi wrth Iesu Grist y tist ffyddlon, y cyntaf anedig oddi wrth y meirw, a llywodraethwr brenhinoedd o ddeiar. I'r hwn sydd yn ein caru ni, ac yn ryddhaodd ni oddi wrth ein pachodau a'i waed, ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid I ddiw ei dad, iddo ef y bwrgogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wele, y mae'n dyfod gyda'r cymylau, a bydd pob llygad yn ei weld a'r rhai a'i trywanodd, a bydd holl lwythau'r ddeiar yn gylaru o'i blegyd ef. Boed felly. Amen. Mae fi yw alfa ac omega, medd yr arglwydd yw, yr hwn sydd, ar hwn oedd, ar hwn sydd I ddod, yr holl alluog. Yr oeddwn I, Ioan eich brawd, sy'n cyfranogi gyda chwi o'r gwrthrymder a'r frenhiniaeth a'r dyfal barhad sydd I ni yn Iesu, ar yr ynys a elwyr Patmos, ar gyfrif gair diw a thystiolaeth Iesu. Yr oeddwn I yn yr ysbryd ar ddydd yr arglwydd, a chlywais y tu ôl I mi lais uchel fel sŵn utgorn, yn dweud, ysgrifenna mewn llyfr yr hwn y weli, ac anfon ef at y saith eglwys I Ephesus, I Smyrna, I Pergamos, I Thyatira, I Sardis, I Philadelphia ac I Laodicea. Yna troes I weld pa lais oedd yn llefaru wrthyf, ac wedi troi, gwelai saith gan hwyllbren aur, ac yng nghanol y canwyllbrennau un fel mab dyn, a'i wisg yn cyrraedd hyd ei draed, a'i gwregis aur am ei ddwyfron. Yr oedd gwallt ei ben yn wyn fel gwlan, cyn wyned ar eira, a'i lygad fel fflam dan. Yr oedd ei draed fel pres gloiw, fel petai wedi ei biro mewn ffwrnais, a'i lais fel sŵn llawer o ddyfroedd. Yn ei law dde, yr oedd ganddo saith seren, ac o'i enau yr oedd cleddif llym dau finiog yn dod allan, ac yr oedd ei wyneb yn disgleirio fel yr haul yn ei anterth. Pan welais ef, syrthiais wrth ei draed fel un marw. Gysododd yntau a'i law dde arnaf, a dywedodd, paid ag ofni, mae fi yw'r cyntaf a'r olaf, a'r un byw. Bu'n farw ac wele yr wyf yn fyw byth bythoedd, ac y mae gennyf allweddau marwolaeth a hades. Ysgrifenna felly y pethau y welais, y pethau sydd, a'r pethau sydd I fod ar fy ôl I. Dyma ystyr dirgel y saith seren y welais yn fy llaw dde, a'r saith gan hwyllbren aur. Ynghylion y saith eglwys yw'r saith seren, a'r saith eglwys yw'r saith gan hwyllbren. Ychwaneged yw I fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. Wel, fe unwn ni I ganu gyda'n gilydd unwaith eto 458, 458 geiriau addas ar Sul yr Epiphany fel hyn. I ni dal yn sŵn yn y dolyg, ond efe, ac yn draddodiadol mae'r Sul yma yn dathlu Sul yr Epiphany a dyfodiad y doethion. Loywaf o'r ser sydd yn britho'r ffurfafen, gwasgar ein twyllwch a gwawriad y dydd, seren y dwyrain rhag fleinydd yr heilwen, dwg ni'r fan lle mae'r baban ynghydd. 458.
Felly, cyfle ni nawr I droi at Dduw mewn gweddi. Let us all turn now to God in prayer. Let us pray. Trawn atat unwaith yn rhagor o arglwydd, a hynny ar sul yr Epiphany fel hyn. Pan ni'n cofio am ymweliad y doethion a phrysau Bethlehem. Ac awn innau hefyd yn yr un ysbryd yn ôl tua Bethlehem. I ryfeddu unwaith eto ar yr hyn a ddigwyddodd yno, Duw natur dyn. We travel once more, as it were, on a spiritual journey toward Bethlehem once again, as we remember the wise men now traveling with their gifts. And we offer our gifts as well this morning, not gold and frankincense and myrrh, but rather our love and our trust and our service, our commitment to you in the world. I ni newydd gannu y geiriau yna yn fe ofer y ceisiem a'i wen ag anrhegion. Dyna eiriau'r hen garol. Vainly we offer each ample oblation. Vainly with gifts would his favor secure. Richer by far is the heart's adoration. Dearer to God are the prayers of the poor. A dyna yw ein gweddi ni, ein gweddi ddidwyll ni y bore yma. I ni'n diolch I ti o'r newydd am y profiadau helaeth hynny oedd ofal trosom. Ac I ni'n gweddio nawr am I ni deimlo dy bresenoldeb yn fyw ac yn real unwaith eto yn ein plith ni y bore yma. Dysbryd I yn symud yn ein misg ni. I ni'n cofio geiriau'r ysgrythyr yna lle bynnag y byddo dau neu dri wedi ymgynnull ynghyd yn fy enw I yno y rwy fi yn I canol hwynt. Ac I ni'n sylweddoli dy fod gyda ni yn barhaus, ni sy'n crwydro oddi wrtho ti, ni sy'n anghofio amdana ti. Ond tyn ni yn nes ata ti yn awr, wrth I ni ddod yn nes ata ti. Lord of all light, we remember this morning the journey of the wise men, how they were inspired to look for a sign. And we remember now how they persevered, traveling, not knowing really where they were going, had no clear idea of where they were traveling, or certainty indeed of what they would find at the end of their journey. You have promised us through your Son Jesus that those who seek shall find, and those who knock in faith, the door will surely be opened unto them. And may now the experience of the wise men inspire us all now to seek in truth and in faith. And as we search in the assurance that we all will one day complete our quest and discover you as the living God. Wel, ym mhob defosiwn ac ym mhob oedfa, I ni'n cofio yn dyner am yr rhai hynny sydd yn mynnu lle yn ein gweddiau. I ni'n meddwl yn arbennig am gyfeillion yn yr eglwys hon a'i lodau gyda ni yma yn Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Rhai ni sydd yn anhwylus ar hyn o bryd. Rhai yn dioddef o wendidau corff a meddwl. Mae rhai yn galaru hefyd ar ôl anwyliad. A mae'r teimladau hynny yn gallu bod yn fwy miniog rywsut ar adeg yma o'r flwyddyn. Ac I ni'n meddwl amdanyn nhw yn dyner iawn yn ein gweddiau. Bydd di a ddiddannu ddwyfol nawr yn agos atyn nhw, yn gefn ac yn gymorth iddyn nhw. And as we remember others in our prayers, we commit ourselves as well to your keeping.
We pray for you to be with us now in our service this morning. And we seek your blessing on all that is said and done and sung and everything to be to the glory of your name and the furtherance of your kingdom here on earth. I bwy y perthyn mawl, medda'r hyn, anthem, i bwy y perthyn mawl, nid i ni o arglwydd onydd enw mawr dy hun y dod o goniant. Felly deiwn yn edifar ger dy fron yn awr gan ofyn y cyfan oll ynghyd am y ddeiant a'n hamal troseddau i dderbyn di ac yn erbyn ein gilydd yn enw ac yn heiddiant Iesu ei hun. Amen. Wel, croeso cynnes i'n hoedfa gymyn arbennig y bore yma. A mae'n golondid i ni gael derbyn Manon yn aelod o'r Eglwys ar ôl blynyddoedd ohoni'n ffyddlon a gweithgar yn y capel. A very warm welcome to our special communion service. And it's a delight to witness Manon becoming a member after many years of faithful attendance and much appreciated participation. A diolch yn fawr i'n gweinidog am ei arweiniad ac i Will am ei gyfeiliant wrth yr organ. As many of you will know, the joint Plygain service in Capel Borough, which was planned for today, has been cancelled. And there is no evening service here today. Sul nesaf bydd oedfaon y mam 11 a 6 gyda'n gweinidog wrth y lliw. Next Sunday, there'll be services here at 11 and 6, led by our minister. Bydd yr oedfaon canol wythnos yn ail ddechrau'r wythnos hon ar ddydd Mercher 9 y 12 am hanner dydd. So midweek services will restart this Wednesday, January the 12th at midday.
Bydd y datganiad organ nesaf ar ddydd Mercher Ionawr 4 am 5 munud wedi 1. Michael Hodges, former organ scholar of University College of Durham, will give the next organ recital on January the 19th at 1:05. Cymerwch olwg ar y rhaglen Pnawn Sadwn, Cymdeithas Pnawn Sadwn, sydd wedi ei drefnu ar ein cyfer. Mae'r cyfarfod cyntaf ar Chwefror y 5 am 2:00. The first meeting of our Saturday Afternoon Society is on the February the 5th at 2:00, with Bethan Whitall giving a talk about memories of childhood in Leytonstone. And you'll remember, some of you, that Bethan Whitall is the Reverend Mike Parry's daughter. Rhywbeth i ni edrych mlaen ato hefyd ar ddiwedd y mis, sef te partir Dylanores ddwl, cyfyniad gwych o gerddoriaeth a the prynhawn. Something for us all to look forward to at the end of this month, the Mad Harpist Tea Party, with Manon performing harp music and afternoon tea. The perfect sweet treat on Saturday afternoon. So that's at 2:30 for 3:00 on the 29th of January, and tickets are £10. Cofiwch ddod lawr I gael te neu coffi a sgwrs ar ôl yr Wyddfa. Ac yn nawr fe ddawn nhw amgylchu dderbyn eich rhoddion. And now we'll come round to receive your gifts. Diolch yn fawr. Roddion a ddonwn I ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn yn gasonodd stwr. Yn llawen a gnawn a'n haddined ynghyd, I ddwy'n tystiolaeth I ti yn y byd. Felly, fe unwn ni eto I gannu 683, 683, un o'n ffefrynnau, a diolch I Will am ddewis yr ymyneb bore yma. Geiriau J.T. Job, ar y ryfa bywyd yn y byd a'i throion enbyd hi, o ddydd I ddydd a ddawodd ef o leini'r nef I ni. Wel, gorfoledded teulu'r ffydd yn llafar iawn ei llef. Cyhoedded pawb o ddydd I ddydd a iachawdwriaeth ef, 683.
pawb o ddydd i ddydd, haiach o bwriaeth Felly, at y eiriau o'r darlleniad a ddarllenes i ar ddechrau yr oedfa. Gosododd yntau a'i law dde arnaf, a ddywedodd, paid ag ofni, mae fi yw'r cyntaf a'r olaf. Ar un byw, bym farw ac wele yr wyf yn fyw byth bythoedd. He laid his right hand on me, saying, fear not. I am the first and the last and the living one. I died, and behold, I am alive forevermore. Nawr, os ydych chi am gael eich dyrchafu o'r byd am hwn i, cael eich codi oddi wrth pethau bydol y byd hwn, dim ond un lle ac un person sy'n rhaid i chi edrych arno. A Iesu Grist yw hwnnw, ynddo fe? The world, it's as if the world and all its depravity and baseness and darkness, it sinks into obscurity whenever Jesus is given priority in our lives. Wy'n hoff iawn o'r ddelwedd yna yn emyn Mary Owen, chymod, dyma gariad pwy ei treitha, a chi'n cofio'r llinell na, dyma gariad gwyd fy enaid uwch holl bethau gwael y llawr. Uwch holl bethau gwael y llawr. Now, what do we have in these glorious, glorious words from the opening chapter of the revelation of John the Divine? Well, firstly, I'd suggest to you that we have a sort of state of restoration, cyflwr o adferiad i'r apostol ac I ni hefyd. Because immediately preceding these words, if you look at the reading, if you followed the reading in our Bibles this morning, immediately preceding the words of our text, we read of John as being in this position. When I saw him, I fell at his feet as though dead. Syrthiais wrth ei draed fel un marw. But you know, he wasn't very long. He wasn't very long in that position. Because Jesus laid his right hand on him and said, fear not. Fear not. And you know, it's as if God always manages to find a way of restoring and reviving the spirits of his people, even if they've plummeted right down to the depths of despair, as it were. Ac am ffordd ostyngedig iawn o wneud hynny, ynddo fe, gan osod I law arnom ni, placing his hand on us. And you know, I think it's very significant, isn't it, that the greatest of cures carried out by Jesus, and most of the miraculous healings that Jesus performed were by the touch of his hand, weren't they? Yeah? Now, he could have cured with a word, which he did on some occasions. You remember some examples, cured with a word. But most of the examples are of him placing his hand on the leper, on the blind man, on the lame person. A dechreuodd ei waith I achisol a'i weinidogaeth gyhoeddus, do fe, drwy gyffyrddiad I law, trwy cyffwrdd a bobl, trwy gyffwrdd a bobl. Do you know, I had a lovely, an uncle who used to sing a lovely solo. I think it was a Sankey and Moody, or it might have been from Alexander's hymns. I'm sure perhaps Paul could enlighten us. It was a lovely solo. He lifted me. You remember those words? In loving kindness, Jesus came, my soul in mercy to reclaim. And from the depths of sin and shame, through grace, he lifted me. From sinking sand, he lifted me. With
tender hand, that's the thing. With tender hand he lifted me from shades of night to plains of light. Oh, praise his name, he lifted me. Ac yn yr un cyffyrddiad yma, yn ogystal ag elfen o ostyngeidhrwydd, mae hefyd elfen o nerth a phwer yn y geiriau, yn dos? Nerth a phwer yn y weithred. He laid his right hand on me. Now, without implying at all the superiority of right-handedness compared with left-handedness, we all know that that isn't the case. Do you know, I had a friend, not so like, he's the same age as me, so he's not that old. But when he was in school, in the junior school, he told me that he is left-handed, and he had his left hand tied behind his back in order for him to write with his right hand. Dear me, we've come a long way since then. But the turn of phrase and the use of the right hand, it's always been the hand of favor, hasn't it? The strength of the right hand, and one hand is usually, even if you are left-handed, that will be your strong hand. The hand of power and strength. And there must be actual strength and power imparted to the weakened individual, as it were. A daeth Iesu i gynnig bywyd ac egni newydd i'w bobl, ynddo fe? A hynny ar adeg pan oedden nhw'n wan ac yn ddiamadferth, yn farwedd. Fe ddaeth mwyn i ni gael bywyd, a hynny'n fywyd yn ei holl gyflawnder fe petai. Nature abhors a vacuum. That's the old saying, isn't it? The famous phrase. I don't know who actually said that first of all. And when our own strength has left us, it's as if it provides a space for God to fill the vacuum, doesn't it? It's impossible to explain the process, because surely it must be something to be experienced rather than to be explained. You can't explain it. Odyn ni'n gallu clywed llais Iesu yn siarad â ni heddiw fel oedd 2000 o flynyddoedd yn ôl? Odyn ni'n gallu teimlo cyffyrddiad llaw Iesu arnom ni fel 2000 o flynyddoedd yn ôl? Odyn, dwi'n credu gallwn ni. We can still hear Jesus speaking to us as he did 2,000 years ago. We can still feel the touch of his hand on our lives through his Spirit, through the Holy Spirit, through the Spirit working on us and in us. His Spirit has a relationship with our hearts. And his Spirit is able to bring any of the words of Scripture to life, the living words of Christ. Mae Iesu'n llafaru wrth y galon a'r enaid, cofiwch, yn ogystal a gyda'r pen ar y menydd. Felly, wedi ystyried y cyflwr yma o adferiad, mae'r ail ran o'r bregaeth y bore yma, dim ond 2 bwynt sydd gen i bore yma. Chi'n cofio, oedd 4 dy fi wrthos diwetha, dim ond 2 sydd dy fi wrthos hon. I don't always have 3 points. People say, oh, we always got 3 points every week. No, I had 4 last week. I've got 2 today. Only the second point to my sermon. Yr ail gyflwr, adferiad I ddechrau, a ddysgu yn ail. Mae cyfle threnu yn y Gymraeg, dyw ddim cweit yn gweithio yn y Saesneg. I thought of my headings in Welsh, not in English. A state of learning or instruction, that's the second and final point this morning. And this, I believe, is the whole essence of the words before us. John was first of all taught or instructed as to the person of Jesus Christ himself. Fear not, I am the first and the last. The first and the last and the living one. Jesus revealed to John that he was truly divine, a divine person, divine in nature. This surely must be the language of God himself, or someone who was sent by God. Nobody else could speak like that.
Nobody else could claim such a claim as that. Roedd Iesu yn bodoli, wrth gwrs, cyn iddo fe cael ei eni, cyn hyd yn oed i'r byd cael ei greu. Dwi'n dyfynnu'n aml geiriau Pedr Fardd yn efe cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben. Fe drefnwyd ffordd yng nghyngor tri yn un i achub gwael golledig euog ddyn. And don't the words the first and the last, they signify in most languages the sum and substance of everything, the top and bottom, the beginning and the end. The Greeks, they're a great seafaring nation. I'm reading a book. I like these rough guides, a potted history. Perhaps it reflects a little bit on my intelligence, or perhaps lack of intelligence, that I like the rough guides. You get a little overview of everything. And I'm reading at the moment the shortest history of Greece. Yeah? There have been thousands of volumes written on the history of Greece, and I'm reading a nice little one, the shortest history of Greece. Pop into it. But as I say, a great seafaring nation, and there's a lovely turn of phrase, an old saying in Greece. This is the bow and the stern of things. Yeah, I like that. The bow and the stern of things. Because what can possibly be incorporated outside of the ship, of the bow and the stern? That's everything. Yeah, we worship Christ as the sum and substance of everything. The bow and stern of our ship as we travel on life's tempestuous voyage, as it were. Ac wrth I ni nesau at fwrdd y cymyn, y bore yma. Os nad yw hynny'n ddigon, mae'n sôn fel hyn hefyd, bu'n farw, I died. And you know, some biblical scholars will translate these words, again from the original Greek, as this: I was made dead. Not I died, I was made dead. Which perhaps, I feel, gives us a better insight into the final instruction that John has here. And behold, I am alive forevermore. Wele, yr wyf yn fyw byth bythoedd. Do you know, you don't have a dead Saviour to trust in this morning. Thank God and thank Jesus for that. Do you know, if you had a Christ in a tomb to believe in today, dear me, what a most sorrowful and hopeless thing that would be. Mae'n fyw. Mae'n fyw I ni'n addoli a Christ byw atgyfodedig y bore yma. We worship the living, resurrected Christ this morning. Mae'n fyw. Mae'n fyw. Mae Christ yn fyw yn awr. Os gofyn rwyt sut gwyddos ti, mae'n fyw yn fy nghalon I. He lives in my heart. A hynny gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni, cyn y cymyn, a cyn ein bod yn derbyn Manon, ac wedyn ni wahodd Manon I ddod i'r blaen yn ystod yr emyn yma, gyda'r rhai hynny hefyd sydd yn dosbarthu'r cymyn y bore yma. 534, 534. O Iesu mawr, pwy ond tydi a llasau farw drosom ni, a'n dwyn o warth I fythol fri, pwy all anghofio hyn, ryfeddod heb heneiddio mwy fydd hanes mawr dyfarwol glwy, ni threiddia tragwyddoldeb drwy ddymderoedd cariad Duw. 534.
Wel, yn ogystal a derbyn Manon I gyflawn aelodaeth yr eglwys hon y bore yma, mae hefyd yn swydd pleserus iawn dy fi gyhoeddi fel y gwyddoch I ni wedi bod yn y broses o ethol deaconiaid newydd. Ac oedd y dyddiad cau y Sul diwetha, ac yn ôl yr hyn I ni wedi bwriadu gwneud oedd I gyhoeddi heddiw yn swyddogol yr enwau sydd wedi hethol. As I say, as well as receiving Manon this morning, we are in a position to announce the new deacons who have been elected during this past month. And we'll have the pleasure of accepting them officially in next month's communion service on the first Sunday of February, the 6th, I believe, of February. And the three names which have come to the forefront, as it were, in no particular order, but these are the three names: Tudor Owen, Hugh Jenkins, and Will Thomas. The next time, hopefully, we have an election. Where are you, ladies? Where are you, ladies? But that was the election. And we still have, of course, ladies on the diaconate, but hopefully next time we will have a few ladies as well. But we look forward immensely to inducting those new deacons in our communion service next month, and pray for God's guidance and blessing on them and on us as a church. And it's also a lovely pleasure to say this morning as well, after next month, the month after March, we will be receiving another new member into church membership, and that in the person of Colin Sanford, who has been a very faithful attendee over a number of years. So we have a momentum of 3 months of celebratory services, something to thank God for, I'm sure, as a church. Ond, at y ferch ei hun y bore yma, mae'n anrhydedd yn wir o'r mwyaf I dderbyn Manon I gyflawn aelodaeth yr eglwys hon. Mae wedi bod yn aelod yn ein plith ni ers blynyddoedd mewn gwirionedd, a dim ond rhyw fath o weithred swyddogol yw hon, o ddod â'i llythyr o Mini Street, Eglwys Annibynnol Mini Street, Caerdydd. And I've received a lovely letter from Bethan. Those, many of you I know Bethan, Secretary of Mini Street. Mae brawd I hefyd yn dod yn aml ato ni bregethu yma yn Eglwys Gymraeg, Canol Llundain. A na I ddarllen llythyr o gymeradwyaeth. Anwyl Rob Nichols, cyfarchion cynnes cyfeillion Eglwys Mini Street, atoch chi yn bersonol ac at holl gyfeillion Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Yn unol a'i dymuniad, y tristwch o golli aelod ifanc sydd wedi bod yn ffyddlon a gweithgar yn ein plith yma yng Nghaerdydd, ein braint yw cael cyflwyno llythyr cymeradwyaeth Manon Browning. Ers symud o brifddinas Cymru I brifddinas Llundain, fel myfyriwr nifer o flynyddoedd yn ôl bellach, gwyddom fod Manon wedi ymgartrefu ymhlith cyfeillion Eglwys Gymraeg Canol Llundain, a gwyddom fod yr eglwys wedi cael ei chwmni a phrofiad o'i dawn arbennig dros y blynyddoedd diwethaf. Hyfrydwch gennym yw deall am ei ffyddlondeb yn Llundain, a gwyddom a byddwch yn parhau I estyn iddi pob croeso, gofal a chefnogaeth. O bendith I chi fel bugail a phraidd, Bethan Jones a ran Eglwys Mini Street, Caerdydd. Felly llythyr hyfryd o gymeradwyaeth, a gai ofyn I Manon I sefyll nawr a na I estyn yn swyddogol dehailaw cymdeithas yr eglwys hon I ti. I ni'n gwybod dy fod wedi bod yn hynod ffyddlon yn ein plith ni ar hyd y blynyddoedd, ac I ni'n edrych ymlaen yn eiddgar at dy wasanaeth di a de'n garwch a thylondeb i'r achos yma am blynyddoedd lawer I ddod.
rwy'n siŵr. Felly croeso yn swyddogol a bendith Duw arna ti ac arnom ni fel eglwys i'r dyfodol. Croeso cynnes. And as Manon, as it were, reaffirms her commitment now to the Church of Jesus Christ on earth, and as we come to the communion table, we can all reaffirm our commitment as church members as we say together the Cyfarmod Eglwysig, the church covenant at the back of your hymn books. Felly, fe ddwedwn ni gyda'n gilydd, gnawn yma gyfamod yn gilydd trwy gymorth Duw i rodio yn ei ffyrdd, i arfel Iesu Grist yn arglwydd ac yn waredwr, i geisio arweiniad yr ysbryd glân, i ddarllen yr ysgrythurau, i fod yn ffyddlon o fewn ein gallu i'r addoliad cyhoeddus, i gario beichiau ein gilydd, i wneud ein gorau i rannu'r efengyl, ac i adlewyrchu cariad Crist yn y byd. Ac i'n cofio wrth bwrdd y cymyn am nifer o gyfeillion o aelodau yr eglwys hon sydd wedi bod yn anhwylus yn ddiweddar. Mae'n nifer, na i ddim enwi neb heddiw yn benodol, but there are a number, as you know, of our fellow members here who are experiencing difficult times at the moment with hospital treatments, and as I say, without naming anyone in particular this morning, we think of them, and some I know who would like to be with us this morning, but may well be joining us via modern technology over Zoom and Facebook and YouTube, and we think of them this morning. Felly, fe trown ni at lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, where we find Paul's account of the Last Supper in 1 Corinthians chapter 11. Canis mae fi derbyniais gan yr arglwydd yr hyn hefyd y drafodais i chwi, bod i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch efe a'i torrodd ac y ddywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw yng nghorff yr hwn y dorir trosoch. Gnewch hyn coffa amdana. Yn yr un modd efe a gymerodd y cwpan wedi swperi gan ddywedyd, a cwpan hwn yw'r testament newydd yn fy ngwaed. Gnewch hyn cynifer gwaith bynnag ac yrfoch coffa amdana. Canis cynifer gwaith bynnag a bwytaoch y bara hwn, ac yrfoch y cwpan hwn, y dangoswch farwolaeth yr arglwydd o'n i ddelo. Awn ni droi at Dduw nawr mewn wedi. Let us turn to God in prayer. Unwaith eto, mae'r bwrdd wedi pharatoi. Y bwrdd wedi pharatoi ar gwahoddiad wedi estyn i ni gyd. Y symlaf o brydau ar un olwg, ond eto i gyd y wledd mwyaf ryfeddol a gynigwyd i neb erioed. Christ is here now among us, inviting us as his people to partake of the bread and wine, offering us lasting nourishment not only to our bodies but to our souls as well. Daiwn yn awr bob yr un ohonom ni yn ein hangen. Daiwn yn ein gwendid, daiwn yn ein gwachdern. A hynny mwyn i ni gael ein llenwi a'n digoni yn ei ras ac yn ei aberth ef troso. Amen. Ac wrth i ni gofio nos y bu Iesu gyda'i ddisgyblion yn yr oryw ystafell, fe gofion iddo gymryd y bara a'i dorri, a roi i'w ddisgyblion gan ddywedyd, hwn yw fy nghorff ar hwn a dorri'r trosoch, cymerwch a renwch yn eich plith,
A chynifer gwaith bynnag ac y gnewch hyn, gnewch coffa amdana. Bwytawn bawb o. Cofiwn hefyd iddo gymryd y cwpan wedi swperi. A'i estyn i'w ddisgyblion gan y wedid, a cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Cenwch yn eich plith chwi, a chynifer gwaith bynnag ac y gnewch hyn, gnewch coffa amdana, a fwn bawb o hwn. With you, let us pray. Arglwydd Iesu, ni wedi cofio gyfarwolaeth a faberth troson. A rydym wedi dathlu datgyfodiad hefyd. Ac i ni'n gorfoleddu yn dy gariad anrheithol tuag atom. Go with us now as we leave this communion service and help us to share with others what we have experienced here this morning. Fel bo I eraill yn yr fel bo I eraill trwom ni, adnabod cariad di. Amen. And we sing together seated to close our communion service, hymn number 70, Saith Day. O Dduw a llywydd oesau'r llawr, preswylydd tragwyddoldeb mawr, a'n ffordd a dreiglwn arna ti, y flwyddyn hon o arwain ni. Ro fwy o gariad at y waith, ro fwy o sel pob cam o'r daith. Ar bethau'r tir ro fwy o flas, y flwyddyn hon ro ras am ras. 70.
commit ourselves to God in prayer. Ac yn awr iddo efo'r hwnna'n carodd ni, ac yn golchodd ni oddi wrth o'i pechodau yn ei waed ei hun, ac yn gwnaeth i ni yn frenhinoedd ac yn offeiriaid i ddiw i dad ef. Iddo ef y bwrgogoniant a'r gallu, yn awr ac yn oes oesoedd. Amen.